Malam ini kucing yang makan hanya 4 kucing saja, yaitu temon, 2 anak hitam dan hitam. 2 anak temon yang lainnya nggak tahu kemana. Sementara kalau anak temon yang satunya memang kayaknya sudah nggak balik ke sini lagi, mungkin sudah diopeni atau dipelihara oleh tetangga teman-teman. Jadi hanya 4 kucing malam ini yang ada.